duimei gaychamv share sw khang aniu panty kaganv gaymei tiilou khang thuanc ku e. Nzianmei pastor mei Ngandai kamei rui ni mi tuang platform gaymei Ravguangc tuang gaychamv duimei share sw khang kamei rui na YouTube channel create sw chuina swloumei khang ta akhang kaganv gaymei tiilou mak ta ni teilamei thuanc kumei ndauh tuang e. Kumna sei ni meic guayna rui Ravguangc tuang latkaeng makum nchamlou khang, aniu lwmloumei chana puna, khatni aniu Ravguangc tuangmei nunc khat le khat ta katiu thauna Khrista tuang ram gay khou aniu tidai thau kho twmei tuang luan meic guayna khou kariaklou nimei tuang e. Reymei Thessalonian 5 tuang 11 khou tei aniu meic guayna zauc cham kho. Hei zaeng rui nangniw sw bammei tei kumna khat khat ta katiu thau kari o, khatni kasiamh thau kari o. Paul rui na Thessalonianmei tuang phuamling khou lwmloumei guay khou, aniu lungcna bammei chana puna khat khou, aniu khou naimei makmei, aniu rui thaymei thay makmei kaguay hei khat le khat ta katiu thauna, khat le khat ta encourage swlouna, aniu lwmloumei tuang panty hei, bumaengh panty khou ni, kandih haksaeng luan khou ni dai thauna bam khang, nangniw meic guayna Khrista tuang ram gay tei tidai thau o, kasiamh thau o. Mi hei Paul tuang thukmei tuang si ting e. Hei zaeng rui na asei ni aniu lwmloumei kathuic, aniu chana puna swmei, aniu Ravguangc tuang siamruai swmei nunc, aniu khat le khat ta katiu thau khang, khat le khat ta encourage swlou khang, mi hei aniu lwmloumei tuang thau daina nai e. Kumna aniu ganv khat ganv khat ta encourage swna, appreciate swloumei, aniu khat le khat tuang khat ta grateful tiiloumei hei, aniu mi hei lungning dai tan de. Heikumna thow kummei, aniu khat le khat khang katiulou ni makmei, nang khang akhang gaymei lat sa, gaymei taanv tabui tabui tuang talouna bam sini, aniu meic tei kasing chaklou thay makna, thuanc kulou thay makna, encourage swlou thay makna bammei guayna nai e. Mi hei aniu tuang suanmei, aniu tuang suaimei daihmei nai e twmei tei meic guayna khou tiningtowlou ni e. Mi zaeng na Paul rui na Thessalonianmei tuang phuamling khou thukmei swna katiuloumei khou, nangniw khou khat le khat ta katiu thau karina, khat le khat ta kasiamh thau kari o. Khrista tuang ram gay khou, lwmloumei tuang panty khou, akhatni aniu Khrista ta thaymei nunc guay tuang panty hei lwmlou makmei nunc le twna aniu tuang da swna, kaniw tuang thiak gay makmei ta aniu lay tat nuh mak ge. Tiki aniu guay tuang Ravguangc rui kawloumei, lwmloumei chana puna swmei, aniu khat le khat ta katiu thau kari o, khat le khat ta aniu thuanc ku kari o twmei hei Ravguangc tuang latkaeng thukmei e. Mi zaeng rui na aniu guay khat le khat ta encourage swlou khang, khat le khat ta thuanc kulou khang, aniu tuang Christian tuang panty khou Poubauhmei Ravguangc rui swnmei e. Verse 14 khou tei kumna sa e, chana thiu aniu rui nangniw khou zaenghuay e, aliauhmei nunc ta mphutlou o, kalungnaumei nunc ta katiu thaulou o, suanmei nunc ta nkhavlou o, meic kathuicna khou khaenglouna simei khang simei khang riu, nangniw khat khat khou khatni meic guayna khou gaymei talou khang karam tat tana bam o. Ravguangc tuang latkaeng gaymei rui aniu khou kumna salou e, mi khou thu, aliauhmei nunc ta mphutlou o kumna sa e. Aniu guay lungcna bammei phuamling tuang member nunc pang khou ramhmei thei aniu rui rian chana puna thow kummei kabam thay makna bammei nunc guay tuang panty tei ni, aniu gaymei khou phut nuhlouna, kaniw ta exhort swlouna, kaniw ta encourage swlou, kaniw tuang panty hei tii kalailou o, kasiamhlou o twmei Paul tuang thukmei tuang si thi e. Hei zaeng rui na kalungnaumei nunc ta katiu thaulou o kumna sa e. Lungning suanmei, heikumna tiki katuang lwmmei tuang panty dai pui ngam makmei, ramhmei ka thei, aniu maansei tuang lungning khou lungning thiammei, pingmei zatmei nai bammei tuang maansei tuang lulungc khou azu aniu lungc ariuna bam e. Mi zaeng heikumhmei nunc ta nangniw katiu thaulou o, encourage swlou o. Aniu lat gaymei khat saloumei khou rui, aniu advice gaymei khat tiiloumei khou rui, thowkumhmei, suai nimei, ramhmei the, ma nimei tei kanloumei, kaniw khang gaengmei gaymei laatow kamei nai e. Kummei cho, aniu mi tei howna thayna, aniu khat le khat ta katiu thaulou ni makmei tuang, khat le khat ta appreciate sw nimei, aniu khou mpeyna nai e. Mi zaeng rui na, mi tuang chwn guay ta aniu ganv kei lana, khat le khat ta aniu katiu thaulou khang, aniu tuang thau daina nai e. Nsuaimei nunc ta nkhavlou o, kumna sa e. Paul rui na kadiloumei hei aniu meic guayna thukna laalou khou, nsuanmei nunc ta nkhavlou o, meic kathuic kakhou khaenglou o, kumna sa e. Nsuanmei nunc ta twna samei ki aniu lungcsamna bammei, aniu kaigeylou ni, aniu chana puna, aniu tuang society khou thow kummei thui makmei, heikumna tiki thay makmei, makmei aniu lungcsamna, aniu tat nchamna bammei, mi zaeng rui na, mi nunc guay tei zay thaulou karina, katiu thaulouna, swmlouna encourage swlou o. Kumna meic kathuicna khou nangniw khaenglou o, kumna sa e. Nangniw guay ningmei tei, aniu ningmei tei guang takmei tuang azuh ni nai e. Mi kumna bammei thu aniu guay chamloumei khou, dincloumei khou, ai chamlou guay lang khe, laalou mak ge, thaylou mak ge, aniu sa bam nuh e. Ramhmei the nang khalou twna nang ta kazauh thay makna bam nuh e, nang ta thuanc kulou dat khang makna bam nuh e. Kumna sa mi kummei guay ta aniu ramh thaymei nunc guay, aniu khaenglouna, ningsamlouna, aniu guay Khrista zanc khang rui gaymei tuang taanv khou nangniw khat le khat ta katiu thau o, kumna sa e. Simei khang rui simei khang riu, nangniw khat khat khou khatni meic guayna khou gaymei taanv khang karam tan tana bam o, kumna sa e. Mi zaeng rui na, aniu khou thow kummei rui taanc khuayloumei, taanc suailoumei, satuanloumei azuh nai bam sini mi guay khang rui nang anei simei kumna salou the, talou the, aniu revenge sw dat nuh mak khe, kumna sa e. Kumna aniu tuang Christian tuang panty khou gayliangmei, kauhliangmei tuang the, kuakloumei hei daic liangmei the. Mi zaeng rui na aniu guay khat le kuaklouna, mi guay ta amuhlouna, Khrista zanc khou rui gaymei taanv khou tei aniu taanv, aniu karam thau di khou, kumna sa e. Mi zaeng rui na aniu nzianmei sina khou na, kadai swna aniu nruakmei zat, aniu guay khat khou nsap makmei, aniu guay khat le khat khou pian makmei tuang azuh, kazat ta nzian makmei, kasna puna ta nzian makmei, kazat ta aniu guay chakhwang sw makmei azuh aniu guay khat khou nai bammei. Mi zaeng rui na aniu khat le khat ta katiu thau lana, khat le khat ta appreciate swlouna, aniu tuang phuamling, aniu tuang society, aniu zat, aniu kandih hei meic nunc rui kaluai nuhmei, aniu tuang gaymei tuang role model tei meic nunc rui lay nzay nuhmei tuang zat sw khang, Christian panty sw khang aniu karam khou twmei hei Ravguangc tuang latkaeng rui katiulouna bammei khou aniu meic guayna bahap talou khou, Galatian 6 tuang 9 le 10 twna kumna palou ni e. Hei zaeng rui gaymei taanv khang lian lat ri khou aniu tut makna bammei thei, kathay la nimei ganv guang puni. Hei zaeng aniu gaymei taanv khou khat le khat ta encourage swloumei, khat le khat ta katiu thauloumei tuang taanv khou aniu lat ri khou kumna sa e. Nang rui taloumei tei, ai rui taloumei tei thei taklou makna bam nuh e. Nang khang akhang gay the twna sa halou dat mak bam nuh e. Kumna sini mi guay tei aniu amuhlouna, aniu talouna bammei tei Ravguangc thaylouna bam e. Mi zaeng nang rui ai rui salou taloumei tei kathayna tow puni de, kumna sa e. Hei zaeng rui aniu khou kadaw samei ariupui kathuic, meic kathuicna khou nkunna lwmmei kaikhunmei nunc cham pang khou gay taanv taanc khou, kumna sa e. Aniu Ravguangc rui aniu panty tigaylouna bam khou kadaw samei ariumei kathuic hei gaymei latsa, gaymei taanv aniu talouna Khrista tuang ram gay khou tidai thau o twmei Poubauhmei Ravguangc tuang latkaeng e. Hei zaeng rui na asei nzianmei guay khou thukmei swna diningtow nimei tho, aniu guay khat le khat ta appreciate swmei twmei aniu khou mpeyna rav e. Khat le khat ta encourage swloumei twmei rav e. Thuanc kuloumei twmei rav e. Mi zaeng aniu guay khat le khat ta thuanc kulouna, encourage swlouna Khrista zanc khou aniu meic guayna dai thau sa khou twmei meic guayna thukmei swna salou ni tuang e. Kumna thulou thayloumei guay khou Ravguangc suaihiam theina laalou nai si, meic guayna ta.